Dominica Secunda Pasque Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eke es sancti evangelii, secundum Ioannem. Cum eset cero die illo prima sabatorum, et fores esent clause, ubieran discipuli propter metum judeorum, VENIT Iesus et stetit in medio et dicit pax vobis, Ed hocum dixisset, ostendideis manus et latus. Gavisis un tergo discipuli, viso domino. Dixit ergo eis iterum pax vobis, sicud misit me, pater, ed ego mito vos. Et cum hoc dixisset, insuflavit et digideis, accipit e spiritum sanctum, quorum remiseritis peccata remisa eis, quorum retinueritis retenta sunt. Thomas Autem, Unus ex duodecim, cui dicitur Didimus, non erat cum eis quando venit Iesus. Dicevant ergo ei ali discipuli, Didimus Dominum. Ili autem dixit eis, nisi videro in manibus eius signum clavorum, et mitam digitum meum in signum clavorum, et mitam manum meam in latus eius non credam. Et pos dies octo iterum eran discipuli eius intus, et Thomas cum eis. Venit Iesus Iannuis Clausis, et stetit in medio et dixit Pax bovis. Deinde dicit Tome, Infer digitum tuum uc, et vide manus meas, et afer manum tuam et mite in latus meum, et noli esse incredulus, sed fidelis. Respondit Tomas et dixit ei, Dominus meus et Deus meus. Dicit ei Iesus, Qui avidisti me credidisti. Beati qui non viderunt et crediderunt. Multa cui de medalia signa fechi die in conspectu discipulorum suorum. Quae non sunt scripta in libro hoc, hac autem scripta sunt: Ut credatis quia Iesus est Christus filius Dei, et ut credentes vitam habeatis in nomine eius. Verbum Domini. Al anochecer de aquel día, el primero de la semana, estaban los discípulos en una casa con las puertas cerradas por miedo a los judíos. Y en esto entró Jesús, se puso en medio y les dijo, paz a vosotros. Y diciendo esto les enseñó las manos y el costado. Y los discípulos se llenaron de alegría al ver al Señor. Jesús repitió, paz a vosotros. Como el Padre me ha enviado, así también os envío yo. Y dicho esto, exhaló su aliento sobre ellos y les dijo, Recibid el Espíritu Santo, a quienes les perdonéis los pecados les quedan perdonados, a quienes se los retengáis les quedan retenidos. Tomás, uno de los doce, llamado el mellizo, no estaba con ellos cuando vino Jesús, y los otros discípulos le decían, Hemos visto al Señor. Pero él les contestó, si no veo en sus manos la señal de los clavos, si no meto el dedo en el agujero de los clavos y no meto la mano en su costado, no lo creo. A los ocho días estaban otra vez dentro los discípulos y Tomás con ellos. Llegó Jesús, estando cerradas las puertas, se puso en medio y dijo, Pasa a vosotros. Luego dijo a Tomás, Trae tu dedo, aquí tienes mis manos, trae tu mano y métela en mi costado. Y no seas incrédulo sino creyente. Contestó Tomás, Señor mío y Dios mío. Jesús le dijo, Porque me has visto, has creído. Dichosos los que crean sin haber visto. Muchos otros signos que no están escritos en este libro hizo Jesús a la vista de los discípulos. Estos se han escrito para que creáis que Jesús es el Mesías, el Hijo de Dios, y para que creyendo tengáis vida en su nombre. Palabra del Señor. Uses un obsías te gemera e keine, sabaton, cae que cleismenon, hopu esan hoi dia ton ton judaion, Jesús, cae este e istomeson, lege e irene humin. Cae e ipon, edeixen cae ten pleuran autois. Εχαρέσαν ούν χοί μαθετάι οι δόντες των Κύριων. Είπεν ούν αυτοίς ο Ιησούς πάλιν, «Εϊρένε χυμήν, καθώς απέσταλκέν με χωπατέρ, καγώ πέμπω χυμάς». Καί τούτο ειπών, «Εν εφύσες εν καί λέγε για αυτοίς, λάβετε πνεύμα χάγιον». Αντίνον αφέτε τας χαμαρτίας, αφαιόν ταί αυτοίς, αντίνον κρατέτε, Que cráten tai. Thomas de, heis ecton dodeca, ho uken dudimos, u ken metauton, hote te jesús, elegon un auto, ho aloi macetai, georakamen, ton curion, autois, ean me ido en tais hercina autu, ton tupon ton helon, caibalo, ton dactylon mu. εις τον τύπον τον χέλον, καί βάλω μου τεν χέιρα εις τεν πλεωράν αυτού, ου με πιστεύσω. και με οκτώ, πάλιν έσαν έσω χοημά θετάει αυτού, καί δωμάς με τα ουτών. Έρχεται ο Ιησούς των θύρων και κλεισμένων, καί έστε εις το μέσον καί έιπεν Eirene Hümin. Είτα λέγει το θωμά, φέρε τον δακτύλον σου, χωδε καί είδε τας χειράς μου, καί φέρε τεν χειρά σου, καί βάλε εις τεν πλεωράν μου, καί με γίνου, άπιστος, αλλά άπιστος. Απεκρίθε το μας καί είπεν αυτό, ο Κύριος μου, καί ο Θεός μου, λέγει αυτό ο Ιησούς, χωτι χεώρα κάσμε, πεπίστε ουκάς. Μακάριο ηχό ημέ ειδόντες, καϊ πιστεύσαντες. Πολλά μεν ούν καϊ άλλα σεμέλια επόγεσεν χω Ιεσούς, ενώπιον των μαθετών αυτού, χα ουκέστην και πιστευσαντες πολλα μεν ουν και αλλα σεμελια επογεσεν χω ιεσους ενωπιον των μαθετων αυτου χα ουκεστην και εν το βιβλίο τούτο. Τα ούτα δε και γραπτάει να πιστεύετε ότι Ιεσούς εστίν χω Χριστός, χω Υιός του Θεού, καϊ χι να πιστεύοντες. coen egete in to onomatia utu. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus, amen. Laudetur Iesus Christus.